Oke. Wow. Tenane lho, Mas. Kowe sama pilih. Iki mau 60 ya Mas kabeh ya? Oh, iki 180. Iki sing 113. Jajal jajal. Ditanggap sih ya, ditanggap sih ya. Mas. Iku lah sing isi papat iku apa? Pundi. Iki kok berarti nganggo tangan ngene ya? Tangan iso. Do not hold in hand. Oh, medeni. Biasanya di Oh ya wes. Mas sing pacar iso enggak? Foto saya tolong ngene nih. Iki kira 1 second ya? 1 second. Ora nesu lho, Mas. itu kali aku seneng malah. Mas sampean di rapi ora? Gajah. Nah, kali rapi. Yuk kita coba lihat salah satu kembang api yang panjangnya segini. Oke. Apakah sama? Nah, bayangin berapa itu? Setengahnya aja. Iya kan ya? Nah, ini. Jadi ini don't judge the kembang api by cover. Nggak apa-apa, yang penting kita sumet. Iki caranya piye? Ini kita buka dulu. Mercon gosrek katanya.
gimana ini? Kita coba buka. Wow. Wow. Kayak gini bentuknya. Caranya kepiye iki? Terus udah stop. Bosek gimana?